La lírica griega se cantaba o recitaba con el acompañamiento de la lira. Formas líricas populares en la época clásica eran las elegías y las odas. Entre los poetas líricos de la antigua Grecia figuran Safo, Alceo y Píndaro. Lírica griega. La lírica fue, en un principio, una canción para ser cantada con el acompañamiento de la lira. En la antigua Grecia se componían dos tipos principales de líricas, la personal y la coral. La lírica personal se desarrolló en la isla de Lesbos. El poeta y músico Terpandro, que había nacido en Lesbos pero que vivió casi toda su vida en Esparta, está considerado como el primer poeta lírico griego porque fue el que antes unió música y poesía. La mayor parte de sus poemas eran gnomos o himnos litúrgicos, escritos en honor de un dios particular, Apolo, y cantados por un solo cantante acompañado de la lira. En el siglo VI a.C., el poeta Anacreonte escribió alegres poemas líricos sobre el vino y el amor en varios metros líricos, y sus posteriores versos, similares en tono y tema, fueron conocidos como anacreónticos. Anacreonte también escribió distintos elegíacos, epigramas y poemas en metros llamándicos. La lírica coral se desarrolló por primera vez en el siglo VII a.C. por poetas que escribieron en dialecto dórico. Este dialecto, dominante en la región de alrededor de Esparta, se utilizó incluso en épocas posteriores cuando los poetas de otros lugares de Grecia escribían poemas líricos corales. Los poetas espartanos fueron los primeros en escribir de esta forma canciones y bailes en celebraciones públicas religiosas. Más tarde lo hicieron para celebrar éxitos privados, como por ejemplo una victoria en los Juegos Olímpicos de la Antigüedad. La lírica coral alcanzó su apogeo hacia mediados del siglo V a.C. en las obras de Píndaro, que escribió muchos poemas de este género, en todas las formas, incluyendo himnos, ditirambos y epinicios. Se conservan cerca de un cuarto de su obra, principalmente epinicios, con la estructura trinaria creada por Estesícoro. Se escribieron muchas odas corales importantes contemporáneas a la obra de estos últimos poetas, tanto en estructura ternaria como sin ella, como parte integral de las tragedias griegas. Principales líricos griegos: Safo, poeta lírica griega cuya fama hizo que Platón se refiriera a ella 2 siglos después de su muerte como la 10ª musa. Nació en la isla de Lesbos, probablemente en Mitilene. Aunque no se sabe mucho acerca de su vida, perteneció al parecer a una familia noble y fue contemporánea del poeta lírico Alceo, de quien se supone fue su amante y de Stesichorus. También se dice que se casó con un hombre rico de la isla de Andros y que tuvo una hija llamada Cleis. Otra leyenda, que no merece credibilidad alguna, sostiene que, tras ser rechazada por el joven marido Faón, se arrojó desde un acantilado en Leucade, una isla de la costa occidental de Grecia. No se sabe cuándo murió, pero en sus poemas de última época se describe a sí misma como una anciana que goza de una vida tranquila, pobre en armonía con la naturaleza. Alceo, poeta griego, que creó la estrofa alcaica, un metro formado por estrofas de 4 versos, que Horacio adaptó a la poesía lírica latina. Nació en la isla de Lesbos. Alceo fue el líder del movimiento contra el tirano de Lesbos, Pitaco. Fue desterrado, pero una vez perdonado, regresó a Lesbos. De los 10 libros de sus odas, solo existen unos pocos poemas en forma fragmental. Estos poemas, todos compuestos en dialecto eólico, tratan de su dolor por el estado de Lesbos, su odio hacia los tiranos y sus propios infortunios. Si bien en algunos de los poemas alaba el amor y el vino. Píndaro, poeta griego, generalmente considerado como el mayor poeta lírico de la literatura griega. Píndaro representa la culminación de la lírica coral griega, compuesta para ser cantada, con acompañamiento musical por coro de jóvenes, en oposición a la lírica personal, cantada o recitada por una sola voz. Píndaro compuso para los dioses himnos, ditirambos, odas, canciones, cantos fúnebres,
y elogios. Pero de toda esta producción no quedan más que unos cuantos fragmentos. Su obra conocida abarca al parecer solo una cuarta parte del total de su producción y está formada por 44 episodios u odas triunfales en honor de los vencedores en los 4 grandes juegos nacionales: olímpicos, pitios, isthmios y nemeos. Su estructura es bastante compleja y contiene una importante carga moral, así como un profundo sentido religioso, que siempre fue uno de los rasgos más notables de la lírica coral griega.